tso poj niam deev hluas nraug thaum kawg thiaj tau ua yawg nrauj. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, zoo siab hnub no kuv rov los ntsib nej dua. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias tso poj niam deev hluas nraug thaum kawg thiaj tau ua yawg nrauj. Zaj neej neeg ntawm no muab los ntawm ib tug tij laug. Koj tau hais rau kuv hais tias kom kuv muab koj zaj neej neeg ntawm no coj los tham rau peb ib tsoom kwv tsoom tij tau mloog ua kev paub, kom tsis txhob coj li koj lub neej thiaj tsis puas thiaj li tsis tau ua yawg nrauj. Nyob rau xyoo 80 ntawd kuv tau yuav kuv tus poj niam. Kuv tus poj niam no yog ib tug poj niam loj loj siab siab thiab tus poj niam zoo nkauj tas zog. Nyob li ntawm kuv ces kuv yog ib tug neeg me me aiv thiab tus neeg phem phem nraug. Thaum kuv yuav tau kuv tus poj niam no los leej twg los yeej hais tias ua cas kuv yuav yuav tau tus poj niam loj siab thiab zoo nkauj ua luaj. Leej twg los yeej hais rau kuv hais tias kuv yeej tsis phim kuv tus poj niam li, ua cas kuv tus poj niam ho kam yuav kuv. Lawv cov zoo nraug dua kuv lawv twb tsis kam mus tham es ua cas kuv ho kam mus tham, thiab kuv ho yuav tau los ua poj niam. Thaum no tus twg los tus yeej qhuas kuv tus poj niam. Tag nrho peb ib pab phooj ywg uas yuav poj niam rau xyoo ntawd, kuv tus poj niam yog tus poj niam uas loj siab thiab zoo nkauj dua cov thiab. Tsis hais tus laus tus hluas tus me nyuam yaus los luag tej yeej qhuas hais tias kuv tau tus poj niam zoo nkauj thiab tau tus poj niam raws siab xav. Thaum kuv yuav kuv tus poj niam no los tau ib xyoos ntau xwb ces wb tseem yug tau ib tug me nyuam tub, wb muab tis lub npe hu ua Tub Nyiaj. Wb tus Tub Nyiaj no nws ho tsis yog yoog kuv, nws yoog rau nws niam ces nws yog ib tug me nyuam tub loj loj dawb paug ntxim hlub kawg nkaus. Thaum no cov neeg nruab zej nruab zog leej twg pom wb tus me nyuam los leej twg yeej ntshaw, leej twg pom los leej twg yeej xav tau. Txhua leej txhua tus pom ces yeej txais mus puag tag nrho vim hais tias wb tus me nyuam zoo nraug thiab ntxim hlub heev li. Thaum wb yug wb tus me nyuam tub no tag dhau los tau li ob lub xyoos tom qab no thiab wb thiaj li yug tau ib tug me nyuam ntxhais. Wb tus me nyuam ntxhais no los kuj yog ib tug me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub tas zog thiab tus me nyuam ntxhais zoo zoo nkauj tas zog. Thaum kuv tus poj niam no twb yug me nyuam ob peb tug tag los kuv tus poj niam no yeej tsis txawj phem yeej tsis txawj sem li luag tej tus poj niam. Sij hawm twb dhau los mus tau 10 lub xyoo uas wb twb muaj tsib tug me nyuam lawm. Thaum no wb lub neej ces txom txom nyem tag zog, vim yog lub sij hawm thaum ntawd tsis muaj chaw khwv noj khwv haus li tam sim no. Lub sij hawm thaum ntawd tseem tso me tub me nyuam mus kawm ntawv thiab ces yeej tsis paub mus khwv nyiaj, yeej tsis paub muab dab tsi yuav los ua nyiaj li. Thaum ntawd ces tab tom cov neeg khiav teb chaws los mus nyob rau ze ciam teb Suav ntawd. Hnov luag tej cav hais tias nyob rau ntawm ciam teb Suav thiab ciam teb Nyab Laj sib puab ntawd mas muaj chaw zoo ua zog heev. Ces cov kwv tij hais tias kom peb los mus nyob rau ob qho chaw ntawd es peb mus ua zog nyob rau Suav teb thiab Nyab Laj teb mas thiaj li muaj nyiaj tau. Thaum ntawd mus ua zog nyob rau Suav teb ces ib hnub no Suav muab tau 10 phav kij rau yus. Ho yog hais tias ua zog hauv teb chaws Nplog no xwb no ces ib hnub no lawv nyuam qhuav yuav muab li 2500 kij rau yus xwb. Thaum ntawd ces peb thiaj li tau khiav los nyob rau ciam teb Suav thiab ciam teb Nyab Laj lawm. Peb thiaj li los mus ua zog nyob rau tom Suav teb thiab nyob rau Nyab Laj teb txhua txhua hnub. Thaum peb ua ua zog ntev mus ntev tuaj ces Suav thiab Nyab Laj tsis kam yuav peb lawm. Thaum no peb yeej tsis paub mus khwv nyiaj li, peb tsuas yog niaj hnub nyob ua liaj ua teb, sawv ntxov mus teb tsaus ntuj rov qab los tsev tsuas tau cov mov noj xwb, ho hu ua nyiaj siv ces yeej tsis muaj leej twg muaj li. Thaum ntawd wb cov me nyuam los coob coob lawm thiab ces wb yeej yog yim neeg uas txom nyem dua peb cov los ntawd ces wb yog yim uas txom nyem tshaj lawm. Thaum ntawd kuv tus poj niam los tseem zoo zoo nkauj tag zog, kuv tus poj niam yeej tsis txawj laus li ces kuv tus poj niam tseem zoo zoo nkauj. Kuv thiaj tau hais rau kuv tus poj niam hais tias kom kuv tus poj niam mus tham hluas nraug, mus deev hluas nraug es thaum kuv tus poj niam no muab rau lawv ua tag ces kuv tus poj niam ua txuj ua tus tsis zoo siab es kom lawv kho kuv tus poj niam wb thiaj li muaj nyiaj siv, wb thiaj tau nyiaj coj los siv. Thaum kuv hais li no rau kuv tus poj niam ces kuv tus poj niam yeej tsis kam mus ua li. Ua li no mas txhaum peb Hmoob txoj kev cai loj heev ces kuv tus poj niam yeej tsis kam mus ua. Thaum kuv tus poj niam hais li no rau kuv ces kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias kuv yeej tsis xav li cas, kom kuv tus poj niam kav tsij mus ua, ua es wb thiaj li tau nyiaj siv. Kuv hais li no los kuv tus poj niam yeej tsis kam li, ces kuv tseem muab kuv tus poj niam cem cem tag. Cem tag los kuv tus poj niam hais tias kuv tus poj niam tsis ua, kuv tus poj niam ntshai ntshai plaub ntshai ntug, kuv tus poj niam no nyob muaj neej muaj tsav, tsam ib pliag kwv tij tsis paub los neej tsa yuav paub, ces kuv tus poj niam tsis kam ua. Thaum kuv hais kuv tus poj niam tsis kam ua ces kuv los kuj tsis pom qab yuav ua li cas rau kuv tus poj niam ces kuv kuj kav liam thiab. Wb twb nyob dhau los li ob peb lub hlis tom qab no los wb yeej tsis paub mus khwv nyiaj, wb yeej tsis muaj nyiaj siv li. Tab tom tom thawj rau wb tus tub nyiaj ho muaj mob ces kuv thiaj hais rau kuv tus poj niam dua hais tias tsis muaj nyiaj mus kho wb tus me tub ces kom kuv tus poj niam mus ua li zaj kuv hais ntawd es thiaj li tau ib qho nyiaj coj los kho wb tus me tub. Thaum kuv hais li ntawd rau kuv tus poj niam ces kuv tus poj niam rov qab teb rau kuv hais tias kuv tus poj niam tsis yog ib tug neeg dog dig. Kuv tus poj niam li kuv tus poj niam kuj yog ib tug neeg zoo li teb li chaw thiab es ua cas kuv pheej yuav hais kom kuv tus poj niam mus ua zaj ntawd. Kuv tus poj niam li kuv tus poj niam tsis nyiam hom ntawd, tsis nyiam mus zaj ntawd ces kuv tus poj niam tsis ua. Txawm tsis muaj nyiaj mus kho wb tus me tub los kuv tus poj niam mam li mus qiv mus txais. Thaum kuv tus poj niam hais li no ces kuv chim heev, kuv thiaj hais rau kuv tus poj niam hais tias koj mus qiv mus txais es leej twg yuav nrog koj them, yeej yog kuv them tag nrho xwb. Kuv yeej tsis muaj lub peev xwm yuav mus khwv tau nyiaj los them lawv. Yog hais tias koj kam no ces koj mus ua li qhov kuv hais ntawd ces wb thiaj tau nyiaj mus kho wb tus me nyuam es wb thiaj tsis tau mus txais thiaj li tsis tau them lawv. Muaj nuj muaj nqi ntawm luag tej mas txhawj txhawj thiab nyuaj nyuaj siab li, yus twb npaj tsis tau tau los lawv txawm sis tuaj tsib tsib nuj tsib nqi lawm ces kuv tsis kam mus txais, kuv yuam tas zaj tas zog kom kuv tus poj niam mus ua li qhov kuv hais xwb. Thaum no los kuv tus poj niam yeej tsis kam mus ua li, ces kuv tus poj niam thiaj li mus txais tau lawv yog 5000 nyiaj Nplog nyiaj kib no coj mus kho wb tus me tub. Thaum wb txais coj mus kho wb tus me tub zoo los ces lawv niaj hnub niaj hnub tuaj tsib nuj tsib nqi ntawm wb, lawv yeej paub hais tias wb txom txom nyem ces wb yuav them tsis tau lawv. Thaum xub tuaj ces kuj yog ib hnub ob hnub lawv tuaj hais ib lwm tuaj tsib ib lwm. Ua ua wb tseg ntev mus ntev tuaj ces ib hnub lawv tuaj ib lwm, ua ua tom qab no wb them tsis tau lawv li thiab ces ib hnub tuaj ib lwm, ib hnub tuaj ib lwm, kom wb cia li them tsuag tsuag rau lawv, lawv maj maj siv nyiaj, lawv tsis muaj nyiaj siv li thiab. Thaum no kuv thiaj rov qab hais rau kuv tus poj niam hais tias ua li cas los wb yeej khwv tsis tau nyiaj los them lawv. Kuv yeej tsis muaj lub peev xwm yuav mus khwv tau 5000 nyiaj los them lawv li lawm, vim hais tias tam sim no twb tsis muaj zog ua, tsis muaj dab tsi ua. Nyuj twm los wb tsis muaj, qaib npua los wb tsis muaj, es yuav muab qhov twg los mus them lawv. Kom kuv tus poj niam no cia li mus deev hluas es thaum deev tag ces kuv tus poj niam no ua txuj ua tus tsis zoo siab ces kuv mam li tuaj mus hais. Thaum kuv tuaj mus hais ces mam hais kwv hais tij tuaj mus nrog kuv hais kom nplua tau lawv ib qho nyiaj coj los them nuj them nqi es lawv thiaj tsis tuaj tsib tsib wb, wb thiaj li tau zoo nyob. Thaum no ces kuv tus poj niam thiaj li kam mus ua li ntawd. Tab sis kuv tus poj niam no yeej tsis paub mus ua rau leej twg li, vim hais tias tus twg los yog yus yawg, tus twg los lawv muab yus hu niam ntxawm txiv ntxawm, yus ho muab lawv hu niam hlob txiv hlob, ces yus yeej tsis paub mus ua rau leej twg li. Nyob nyob los tau ib ntus nyuag tom qab no ces wb tseem muaj ib niag kwv, nws tseem hu rau peb ib tug phauj nyob tim Amelikas hais tias nws yuav yuav poj niam es tsis muaj nyiaj, kom tus phauj ntawd xa ib qho nyiaj coj los nta poj niam rau nws. Thaum ntawd peb niag phauj ntawd thiaj xa tau yog 100 nyiaj dollar coj los rau wb niag kwv ntawd ces kuv thiaj tau hais rau kuv tus poj niam hais tias tab tom thaum phauj nkawd xa nyiaj los rau wb tus kwv ces kom kuv tus poj niam no mus deev kiag wb tus kwv. Thaum kuv tus poj niam hnov li no, ces hnub ntawd kuv tus poj niam tseem mus ua teb rau pem teb. Nyob rau ntawm wb daim teb thiab tus kwv ntawd daim teb ces yog nyob teb sib puas ciam kiag xwb, ho peb yeej ua tib lub tsev sawv daws mus nyob hauv xwb. Thaum ntawd kuv tus kwv no ces yeej pw rawv pem teb yug qaib yug npua pem teb, kuv tus kwv yeej tsis tshua los tsev. Thaum no kuv tus poj niam mus ua teb ib hnub tsaus ntuj los ces kuv tus poj niam thiaj li los hais rau kuv tus kwv ntawd hais tias kuv tus poj niam mob mob plab li, kuv tus poj niam los tsis tau tsev, tej zaum kuv tus poj niam yuav nrog tus kwv no pw. Thaum tus kwv no hnov hais tias kuv tus poj niam yuav nrog tus kwv no pw no ces tus kwv no kuj hais rau kuv tus poj niam hais tias tej zaum niam thiab txiv lawv twb tsis nyob thiab lawv twb tsis tuaj pw es koj thiab kuv xwb ces yog hais tias koj pw ces kuv yuav mus tsev. Kuv tus poj niam thiaj hais rau wb tus kwv no hais tias kom tsis txhob los tsev, yog hais tias los tsev ces kuv tus poj niam los yeej tsis tau luag pw pem teb thiab. Twb yog kuv tus poj niam mob mob plab los tsis tau tsev es tsis tau luag los tsev tsam los tsis txog, es paub hais tias koj pw pem teb no es kuv thiaj li los nrog koj pw xwb. Yog hais tias koj yuav mus tsev no ces kuv mam mus tsev los tau. Tab sis thaum ntawd ces twb yog tsaus ntuj zuag lawm. Thaum no kuv tus kwv no thiaj tau hais rau kuv tus poj niam hais tias, kav liam, yog hais tias koj tsis tau luag pw ces kuv los tsis mus tsev thiab es kuv ua koj luag pw pem teb no. Thaum kuv tus kwv no hais li no tag rau kuv tus poj niam ces kuv tus kwv no tseem rau siab ntso los pub qaib pub npua thiab los mus ua hmo rau nkawd noj. Thaum kuv tus kwv no rau rau siab los mus pub qaib pub npua ces kuv tus poj niam tseem cia li mus pw rau ntawm qhov rooj. Kuv tus poj niam hais rau kuv tus kwv no hais tias kuv tus poj niam mob plab heev dhau lawm, kuv tus poj niam yeej mus pw tsis tau tom txaj li, kom kuv tus kwv no cia li los puag kuv tus poj niam es raws mus pw rau tom txaj. Thaum no ces kuv tus kwv no ntsia kuv tus poj niam los cas zoo li niam mob hav heev lawm tiag tiag. Kuv tus kwv no nws thiaj li tau los muab kuv tus poj niam puag kiag nqa mus txog ntua rau tom txaj ces kuv tus poj niam thiaj qawm lias kuv tus kwv no kom kuv tus kwv no cia li nrog kuv tus poj niam pw. Thaum kuv tus kwv no tsis kam nrog kuv tus poj niam pw ces kuv tus poj niam thiaj hais rau kuv tus kwv hais tias kom kav tsij nrog kiag kuv tus poj niam pw, pw xwb yeej tsis ua cas. Kuv tus kwv thiaj hais rau kuv tus poj niam hais tias tsam ib pliag tij laug paub ces yuav muaj plaub muaj ntug ces kuv tus kwv tsis kam. Thaum no kuv tus poj niam thiaj hais rau kuv tus kwv hais tias kuv tus poj niam yeej tsis qhia rau kuv li, kom kav tsij pw kiag xwb, qhov kuv tus poj niam mob mob plab ces twb yog qhov ntawd xwb. Thaum ntawd kuv tus poj niam khawm khov khov kuv tus kwv yeej tsis tso li, ces kuv tus kwv thiaj li muab nrog kuv tus poj niam pw ua ke tag hmo ntawd. Tag kis sawv ntxov ntxov ces kuv tus poj niam tseem cia li los tsev lawm. Los txog tsev ces kuv tus poj niam qhia rau kuv hais tias kuv tus poj niam twb mus nrog kuv tus kwv pw tau lawm, es yog yuav hais ces hais tsam tseg ntev ces kuv tus kwv no muab nyiaj los mus siv tag ces ho tsis tau nyiaj coj los kho kuv tus poj niam thiab. Thaum kuv tus poj niam qhia li no rau kuv tag ces kuv thiaj ua tus tsis zoo siab, kuv thiaj mus hais rau kwv rau tij. Kuv thiaj coj kwv tij mus pem teb, kuv thiaj hais rau kuv tus kwv hais tias ua cas kuv tus kwv tseem muaj lub siab phem es tseem yuav los nrog kuv tus poj niam pw ua ke. Yog zoo li no mas kuv tus kwv no yeej saib tsis taus kuv, ces kuv yeej tsis zoo siab thiab kuv yeej tsis txaus siab rau kuv tus kwv li ntag. Thaum kuv hais li no ces kuv cov kwv tij thiaj li cheem kuv hais tias kom kuv tsis txhob ua siab kub kub, tseg rau lawv mam tham, yeej yuav tsum muaj chaw txawb chaw rau xwb. Thaum no ces cov kwv tij thiaj hais rau kuv tus kwv hais tias ua cas twb yog niam tij es kuv tus kwv ho nrog pw ua dab tsi, thiab kuv tus kwv thiab niam tij nkawd twb muaj siab los tau ho ntev lawm, nkawd twb pw ua ke pes tsawg zaus lawm. Thaum lawv noog li no rau kuv tus kwv ces kuv tus kwv hais tias kuv tus kwv yeej tsis tau muaj siab rau kuv tus kwv tus niam tij li, tab sis vim yog hmo ntawd es niam tij hais tias niam tij mob mob plab es niam tij tsis tau luag los tsev es niam tij thov los nrog kuv pw pem teb no. Kuv thiaj hais rau niam tij hais tias yog niam tij wb ob leeg xwb ces tej zaum kuv yuav tsis pw. Thaum kuv hais no rau niam tij, niam tij thiaj hais tias twb yog niam tij tsis tau luag los tsev es niam tij thiaj los nrog kuv pw xwb. Tab sis yog kuv tsis kam nrog niam tij pw ces pw los niam tij yeej tsis tau luag thiab ces tseg niam tij mam li los tsev. Thaum niam tij hais li no ces kuv saib los zoo li lub ntuj twb tso lawm thiab ces kuv thiaj hais tias pw los pw, pw ua pem no los twb muaj ob lub txaj ces nyias pw nyias xwb los yeej tau. Thaum kuv hais no rau niam tij tag ces niam tij thiaj li los nkag los rau hauv tsev ho kuv thiaj tawm mus puj qaib puj npua rau sab nraud. Thaum kuv mus puj qaib puj npua los txog ces kuv tseem los ua hmo noj ces ua cas niam tij zaum zaum ntawm qhov qab qhov rooj ua cas niam tij cia li vau. Niam tij thiaj hais rau kuv hais tias niam tij mob plab heev dhau lawm es kom kuv nqa niam tij mus pw, niam tij mus pw tsis taus li lawm. Kuv thiaj li tau nqa niam tij mus pw. Thaum kuv nqa mus txog tom txaj niam tij thiaj li muab kuv qhau nrog niam tij pw. Kuv tsis kam nrog niam tij pw, niam tij thiaj hais tias nrog niam tij pw yeej tsis ua li cas, tij laug yeej tsis paub, niam tij yeej tsis pub rau tij laug paub. Niam tij hais li no rau kuv los kuv twb tsis kam nrog niam tij pw, niam tij thiaj hais rau kuv hais tias twb yog qhov niam tij mob mob plab ces yog qhov ntawd xwb. Ces ua ua kuv tsis tau tes kuv thiaj li nrog niam tij pw ib zaug hmo ntawd xwb, ho hu ua ntawm niam tij wb ces yeej tsis tau muaj dab tsi, yeej tsis tau muaj siab los yog hais tias yeej tsis tau ua nkauj ua nraug li. Tsuas yog hmo ntawd es niam tij ua ua kuv tsis tau tes kuv thiaj li nrog niam tij pw xwb. Thaum kuv tus kwv hais li no poob nthav ces kuv tus poj niam thiaj teb ntua hais tias yeej tsis muaj li kuv tus kwv hais. Twb yog kuv tus kwv no muab rab riam coj los khuj kuv tus poj niam es kuv tus poj niam ua tsis tau tes thiaj li muab rau kuv tus kwv no ua lawm. Thaum no ces cov kwv tij thiaj txiav txim hais tias yog li no ces peb Hmoob txoj kev cai ces txhaum lawm, kom kuv tus kwv no cia li los kho kuv thiab kho kuv tus poj niam xwb mas thiaj li tag. Yog hais tias kuv tus kwv no tsis los kho wb ces tej zaum wb yuav muab kuv tus kwv no ntes coj mus kaw. Thaum no kuv tus kwv ua tsis tau tes ces kuv tus kwv thiaj li muab tag nrho qhov nyiaj uas peb tus pauj, qhov nyiaj uas xa los rau kuv tus kwv no yuav poj niam coj los kho kuv thiab kho kuv tus poj niam wb tag nrho lawm. Thaum no ces cov kwv tij thiaj tau muab kuv tus kwv no laij tawm hauv peb lub zos hauv mus nyob rau ib qho chaw deb deb tag zog, kom tsis txhob los ntsib tau rau kuv tus poj niam thiaj li tsis muaj plaub muaj ntug lawm. Yog hais tias tseg nyob rau hauv zos ces tsam lwm zaus tseem yuav muaj plaub muaj ntug dua ces lawv laj laj keb laj laj hais li. Ces lawv thiaj li muab kuv tus kwv no xa coj mus nyob rau hauv ib lub nroog lawm. Thaum no wb thiaj li tau tus kwv no qhov nyiaj coj los them rau lawv thiab wb thiaj li tau nyiaj me ntsis coj los siv hauv vaj hauv tsev. Thaum ua tau nyiaj no lawm ces kuv txawm hais rau kuv tus poj niam hais tias, ua li no xwb es twb tau nyiaj ntau tag npaum no es ua cas kuv tus poj niam pheej tsis kam mus ua, kom kav tsij mus ua, ua es hais ob peb nyuag lo lus no xwb es twb tau nyiaj ntau tag npaum no lawm, ces kav tsij mus ua. Thiab kuv yeej tsis xav li cas rau kuv tus poj niam li. Yog hais tias kuv tus poj niam pom leej twg muaj nyiaj ces kav tsij mus ua, nkawd thiaj li tau nyiaj coj los siv, es nkawd lub neej thiaj caum cuag luag. Txog lub caij noj peb caug ces muaj ib tug Suav tuaj saib Hmoob noj peb caug nyob rau hauv peb lub zos. Tus Suav no ces yog tus laus pav Suav uas muaj muaj nyiaj tas zaj tas zog li. Kuv thiaj hais rau kuv tus poj niam hais tias tab tom laus pav Suav tuaj ces kom kuv tus poj niam mus nrog laus pav Suav pw, es ntxias laus pav Suav thiaj li tau laus pav Suav cov nyiaj coj los siv noj peb caug rau xyoo ntawd. Thaum kuv tus poj niam hnov li no ces kuv tus poj niam thiaj li mus khaws thaub Suav. Ces ib chim kuv tus poj niam no thiaj li ntxias thaub Suav nrog kuv tus poj niam pw. Thaum nrog kuv tus poj niam pw tag, kuv tus poj niam rov qab los qhia rau kuv ces kuv thiaj ua tus tsis zoo siab. Kuv thiaj li rov qab mus hais rau kwv rau tij, ces cov kwv tij thiaj li nrog kuv mus muab thaub Suav ntawd ntes. Thaum ntes tau ces cov kwv tij no thiaj nrog kuv hais tau ib co nyiaj ntau ntau tas zaj tas zog rau kuv li. Tab sis kuv tus poj niam mus sim tau rau thaub Suav no, ces thaub Suav no yog ib tug neeg muaj nyiaj, ces kuv tus poj niam cia li tso tsis tau thaub Suav no tseg. Kuv tus poj niam no los tseem yog ib tug poj niam tseem zoo zoo nkauj tag zog. Thaub Suav no los thaub Suav yeej nyiam nyiam kuv tus poj niam thiab, ces kuv tus poj niam thiaj mus tom neej tsa, kuv tus poj niam thiaj mus qhia rau niam tais thiab yawm txiv lawv hais tias kuv pheej muab kuv tus poj niam lub cev muag kom tau nyiaj coj los siv. Kuv tus poj niam yeej ua tsis tau nrog kuv li lawm, ces tej zaum kuv tus poj niam yuav tsis yuav kuv lawm. Thaum kuv cov neej tsa hnov li no ces neej tsa tsis zoo siab rau kuv thiab tso xov tuaj rau kuv cov kwv tij. Thaum kuv cov kwv tij hnov li no ces kuv cov kwv tij thiaj tuaj muab kuv cem cem thiaj coj kuv mus rau tom niam tais thiab yawm txiv lawm. Thaum mus txog tod ces kuv tus poj niam piav tag nrho ib puas tsav yam uas kuv kom kuv tus poj niam mus ua tej yam es tsis raug kev raug cai los yog tej yam uas lim liam qias qias neeg li ntawd rau kuv cov kwv tij thiab rau cov neej tsa tag nrho. Thaum lawv hnov li no ces kuv cov kwv tij cia li sawv khiav tag nrho lawm. Thaum kuv cov kwv tij sawv khiav tag ces tshuav cov neej tsa, cov neej tsa thiaj li tau cem cem kuv tag ces cov neej tsa hais rau kuv hais tias tej zaum lawv yuav tsis pub lawv tus neeg los yuav kuv lawm. Yog hais tias los yuav kuv es kuv pheej tso coj los mus ua li ntawd xwb ces tej zaum lawv yuav tsis pub yuav lawm. Lawv qua tsuas yog qua rau kuv xwb, tsis yog yuav qua rau mab rau suav. Tab sis los txog kuv ua cas kuv ho tsis kav kom zoo zoo, kuv pheej yuav muab tso mus rau mab rau suav ua. Yog li no ces tej zaum lawv yuav tsis zoo siab thiab. Lawv thiaj li tau kom kuv los kho kuv tus poj niam thiab kho neej kho tsav. Thaum kuv los kho kuv tus poj niam thiab kho neej kho tsav tag los lawv yeej cia li tsis pub kuv yuav kuv tus poj niam lawm. Txij li ntawd los ces kuv thiab kuv tus poj niam wb txawm cia li sib nrauj. Thaum wb sib nrauj tag ces kuv tus poj niam txawm cia li khiav mus yuav thaub suav ntawd lawm. Kuv tus poj niam tso tag nrho wb tsib tug me nyuam rau kuv tib leeg, kuv tus poj niam yeej tsis yuav ib tug li. Thaum no kuv tus poj niam muab kuv nrauj tag ces kuv lub neej txom txom nyem tas zaj tas zog li, vim hais tias wb cov me nyuam coob coob lawm ces tsis tau tes mus khwv noj khwv haus li lawm, thiab mus tham hluas nkauj txog qhov twg los lawv yeej tsis kam yuav kuv li. Lawv hais tias kuv yog ib tug neeg siab phem thiab siab nyoos heev. Yog hais tias leej twg yuav kuv ces ntshe kuv yuav muab tsim kom tuag kiag, thiab kuv yuav muab muag mus ua dev ua npua ib yam kuv tus niam loj. Thaum ib tug hais dhau ib tug, ib tug piav dhau ib tug, ces tus twg tus cia li tsis kam yuav kuv. Kuv cia li tsis muaj poj niam yuav los txog niaj hnub tam sim no. Kuv ces tsuas yog hais tias niaj hnub zov kuv pab niag me nyuam thiab kuv lub niag tsev xwb, yeej tsis kam muaj leej twg los yuav kuv, ces kuv thiaj li tau ua yawg nrauj los nyob zoo li no. Kuv thov hais rau peb ib tsoom txiv tsev los yog hais tias ib tsoom phooj ywg, yog hais tias leej twg tau poj niam zoo nkauj ces yus yuav tsum kav yus tus poj niam kom zoo zoo, tsis txhob tso mus ua dog ua dig ib yam li kuv. Thaum kawg thiaj tsis tau ua yawg nrauj ib yam kuv. Yog li kuv muab tus txiv tsev no zaj neej neeg coj los tham xaus tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug rau tus txiv tsev no uas koj tseem tau muab koj zaj neej neeg coj los rau kuv tham tso rau saum huab saum cua no thiab. Ua tsaug rau ib tsoom phooj tsoom ywg uas nej tseem soj qab taug lw kuv zaj neej neeg no thaum pib los txog thaum xaus thiab. Yog hais tias lwm niaj lwm zaus muaj txoj tshiab los yog hais tias muaj zaj tshiab no kuv mam li coj los tham pub rau peb mloog txuas mus ntxiv mog.